sair kelas, fañs kelas foijjonto kitab lekí ói giyé goi. Incállah, hom thaimor bútore de asé kitab ín foóñsibo goi buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Koumi fonnár boardor murubbi ókkolor mehénnotor zoriya Bangladecor refugee kempor mazé eke eke endilla kaida kitabottú cúru goríyore ehón tin kelasor kitab foijjonto aiyóre foóñiccé. Mane, zibá niki tin kelasor kitab foóñiccé, híbar mazé sóuwa subject asé, sóuwa subjectottún uggwá subjector 1000 1000 kitab asé, eçé ainiyóre diyé, kitab iín de asé háliya biyale foóñiccé. Hás goríyore añára Rohingya community re añára aros gorí, onora dua goríban, zetará niki ude Rohingya koumor fonná loiyóre hás gorér, oinno oinno jinis loiyóre tará hás gorí faitto, ude nizor koumor fonná loi kiyólla hás gorér de hoité gele nizor koumore suk dibolla tará dekí, kiyólla añárar koumore beci lamba cómoi tará zulum gorér, añára zulumottú neilto saidde hoité gele, añárar dórmottú zetará niki dure zargói de asé, tará dórmo loi sinari saidde hoité gele, añárattún añárar fonná foribo de asé, Kuran edde hádisore buzá foribo, añárar zuban loi zodi añára Kuran edde hádisore buzí de hoité gele, aziya añárar dórmo saiyóre dusra dusra dórmor mazé zetará niki zargói, ítara no zaito hoddé jinis óno añára murubbi ókkolottún ar buzí, zani fari na. Hétolla buliyóre zetará niki koumor fonná loiyóre koumore elóm dibolla mehénnot gorédde asé, tarálla buli onora beggúnottún duar aros. Uggwá uggwá kitab, ki ki kitab hoddé jinis hín beggúne onorar muúntu kitab uggwá uggwá dóriyóre, kitab uggwár mazé howá howá page ókkol asé hoddé beggúne onorar muúntu añára tuli dóijjum. Hás gorí video wáre first to end foijjonto saiban, dusra dusra báiyaindor hañsé share goríban, zatarattún kitab lager ítara kitabolla añárar hañsé de asé contact gorí fariban. Hás goríyore añára hoddinor bútore announce goijjum, fañs kelas ar sair kelasor kitab ókkol añárattún toiyari ói zargói, hoddinor bútore onora fai zaiba sair kelas ar fañs kelasor kitab ókkol. Alhamdulillah, alhamdulillah. Rohingya Koumi Fonnár boardor andare zedúne Rohingya fonná leká-lekí forafori cíker, ítara forafori zuit óibolla, asan óibolla, torokki zaibolla buliyóre zedún maincé buddí biyasana loiyóre mocuwara der, todbir kucol hoói der, ar zedún maincé nizor rotor ham anire Allar uore bórusa gorí, añárare biccác goríyore kitab titab sábaibolla der. Allah taalaye hín beggúnore kobul goijjé buli acá gorí. Endilla alamot fa zar. Ar muúmikkáye kobul goríbolla buliyóre Allar hañsé dua gorí. Alhamdulillah, bicí kúcir hotá ze tará thiañ foicá diyé ítaralla. Añára foóila kaidar kitab foóila dui dhoilla sábailam. Yar bade fisóttu aró faida fán. Kissú din imanor hotábattára eta fán. Éndilla goríyore aró uggúa sábaiyí. Yar bade ek kelasor kitab sábailam. Só zaitta sóuwa. Eçé Talimul Islam foóila issá. Bade abbar sáins, hísab, sáins, hísab. Yar bade Rohingya zuban. Yar bade de asé giya uwa, ei Islam dormo. Yar bade dui kelasor maze aiyóre abbar ódde kitab enamor. Yar uore tokkar gorí, er abbar jugrafi asé. Ek kelasor maze Ingilic asé, jugrafi, ek kelasor jugrafi asé. Héndilla, goto haliya, aziya óiye de giya, aziya óiye de 2025 Februari 3 tarík, 1426 hijiri Cabanor 3 tarík cómbare, alhamdulillah, onora sábai diyó de tin kelasor kitab. 1446 hijiri. Toi onora sábai diyó de tin kelasor kitab aigiyé goi. Zella niki, ibá tin kelasor hísab. Ibá tin kelasor sáins. Ibá tin kelasor Rohingya fonná. Ibá tin kelasor Inglic. Ibá tin kelasor jugrafiya de sáins. Jugrafiya de histori. Ibá tin kelasor Talimul Islam. Zibá Talimul Islam tesara issá zagar maze Urdut accíl de ibá. Yar bade ibá tin kelasor hísab. Ar uní aisé ek kelasor. Giya, ibá óilde dui kelasor. Dui kelasor jugrafi. Yar bade dui kelasor Inglic. Yar bade dui kelasor hísab. Yar bade abbar dui kelasor Rohingya fonná. yar bade Talimul Islam dusra hissá, yar bade dui kelasor sains. Toi yar bade endilla ek kelasor maze ebar abar kitab ókkol, alhamdulillah, maincóre yó diyat así, forói ókkolore. Toi ehón tin kelasor alhamdulillah sábiyore foóñiccé goi. Toi alhamdulillah, yar age de asé fotokopi totokopi gorí bout duk gorí fora foitto. Toi Allah taalaye onora ze tiya foicá diyo, ar onora ze ekkán añáráre bála bála todbir kucól ókkol fannái ba zinda táibolla de mumkin jari táibolla buli ore kucól todbir kucól ókkol himmot ókkol dor, Allah ín beggúnore kobul gorouk. Amin. Toi añára zibá eçé fannái ya kitab ibá lekíra, onora leikkó lekábor, onora rai mucóra. Dor, ibá honó uggwá hás maincór báca no. Zibá yá añár báca en hoi dabi goríbolla. Ibá óilde zedún Rohingya fua fura juan maiya morot age furai giyé de asé, mori giyé de asé, ehón asé de asé, mumkin de asé. Ibá óilde beggúnor báca. Etolla ibá honó hás, honíkkar hás no ibá. Añára lekí de engi lekí. Te eçé yá zebá leká asé ibá koum hoó de endilla. Koumor kuá loi leká loi endilla. Kiyá leká hoó de ibá koumor hotá muke hoó de ibár tára. Te leká loi tára loiyóre, tára maze jinis ekkán rakíle, yá fuan fuan no aboré. Noóile baár mikká hoddúr neeli gile goi, mane jinis yá nuksan ói zagói. Yíanor maze ar zone gutá há. Etolla añára ei lekár engi lekí. Ibá hon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 3 tarík Februari 2025. Añárar Rohingya National Education Board, Rohingya Koumi Fonnar Board or under e añárar murubbi ókkole de asé, ziín añárar iskulor subject mozin kitab ókkol leikké, íinore abar murubbi ókkole de asé, aijja kitab híin añárare sábaire foóñsai diyé. Toi tin kelasor mazé de asé kitab lekíyore sábai diyé de éçe sóuwa kitab asé. Éçe foila nombor mazé kitab óilde uggwá Rohingya fonna. Zibá onora dekór, ibár mazé añárar Rohingya zubanor mazé de asé kessú éilla Rohingya de asé kaháni ókkol lekí de asé. Ibár mazé 60 fistha lóti asé Rohingya kitab ibár mazé. Yar baade tin kelasor mazé areggwá kitab óilde sains. Ibár mazé yó 63 fistha lóti asé. Zibár mazé añárar sainsi fonna ókkol de asé gólai beca beci. Tin kelasor mazé ze dóronor de asé fonna ana fore, e dóronor de asé fonna ókkol aniyóre de asé kitab ibár mazé gólai. Yar baade areggwá óilde Talimul Islam. Talimul Islam ibá, ibár mazé zedún niki añárar hás gorí dórmor fonna añárattún zorurot. Éilla ek kelasor, dui kelasor nelai baade tin kelasor lai uggwá Talimul Islam tinor hissá hoiyóre de asé nelaiye. Zibár mazé 94 fistha foijjonto asé. Te macállah, Talimul Islam tin kelasor ibáye foóñiccé goi. Yar baade de asé tin kelasor Ingilic. Ibá óilde tin kelasor Ingilic, zibár mazé 86 fistha foijjonto asé. Yar baade ibá óilde hísab. Ibá añárar zubanor mazé, Rohingya zubanor mazé tin kelasor hísab ibá leikké. Tin kelasor mazé foribó de fuaindólla háre de e dóronor asé fonna ókkol ainné. Macállah, ibár mazé añára beci fata ókkol dekír, zibár mazé 196 fistha lóti asé. Yar baade tin kelasor bútore areggwá geography. E geography ibá ar geography de history. Ibár mazé añárar hás gorí Rohingyar history ókkol beca beci gólaiye. Zibá dui kelasor mazé aiccé, yar baade tin kelasor fuaindólla buli háre de endilla history ókkol, hás gorí añára Arkanor beca beci furan furan thík hotá ókkol de asé, ainné de asé. Ziín añára Rohingya zubanor mazé foriyóre asanor sáte buzí fariyum, honó ekkán maána buzíte muckil no óibo de endilla nize madori zuban zendilla asé, endilla hotá ókkol lekí lekíyóre añárar Arkanor furan furan history ókkol, ar de asé duniyar de asé aró bout dhoilla hotá ókkol de asé geography ibár mazé ainné. Zibár mazé añára tin kelasor kitab ibár mazé asé 53 fistá lóti asé. Te macállah, añárar Rohingya National Education Board, Rohingya Koumi Fonnar Board or andare ze murubbi ókkole éilla thiañ foicá loiyóre modot gorí kitab ókkol leikké, yar baade sábaiyóre diyé, macállah, aziya añára February 3 tarík 2025 or mazé kitab ín gosí faiyí. Ar tin kelasor kitab ínoré ehón 1000 1000, uggúa kitaboré 1000 1000, sóuwa kitaboré 6000 kitab sábaiyóre dase añárar hañsé foóñsai diyé, añára kitab ín beggún faiyí. Ar hás gorí añára Rohingya koumoré ziín niki Rohingya zuban cíkke, ítarallá bóli bicí asán óiye, nizor zubanor mazé dase ek kelas, dui kelas, éilla tin kelas foijjonto kitab sábaiya faiyóre, ínoré fori faribó de yíanollá bóli becá beci faida óibo de yíanollá, maincólla bóli asán óiye de yían añára buzí faijjí. Ei hísabe zará nizor zubanoré cíkke, ítara nizor zubanor torutaza táibolla, nizor torikilla bóli, nizor fonnar torikilla bóli dase nizor kitab ín tuwai tuwai hás gorí añára Rohingya National Education Board, ziyán niki añárar board or nam asé, Rohingya Koumi Fonnar Board hoiyóre onora bout maincé zano tákibo. Éilla añárar YouTube channel or mazé nam asé, ítarar loi zugazug goillé dase onora kitab ín faiba. Samne dase aró sair kelas, fañs kelas foijjonto kitab leikké giyé goi. Incállah, hom time or bútore dase kitab ín foóñsibo goi bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.